Una good morning. Please, abeg, who never share this video, share this video. Una like and follow this page. Mama Joy International page, Mama Joy backup page, my Mama Joy page. My people, una share this video, very important. Share for me. Like the video. Support my star and my badge. Na God go bless una. Una go carry that mumu come. Queen wey dey say dey Italy, wey dey insult him mama yesterday. The whole curse wey you swear for your, na your mama I go return am to today. Because I'm a bio. I'm a bio. They not born you reach like that. You too small. Which eye you take dey look me? That one you get me? If I say make I come and make I dey make peace, that means say make una come dey work cloth for your mama head. You wear? Ẹ kú na gbọ́ gbọ́ ẹgbẹ́ ju ẹ̀, àbí ó sùn wúwú. The right to name. He? If your bear be your godmother, na your godmother o, no be my godmother. If I bear wa do something, I don't get right to talk am. Who born you like that? Na you go tell me who I wan talk to, who I no wan talk to. You too small. You too small. You no get the right to tell me who I go talk to, who I no go talk to. You where? Ẹ fẹ́ ká láwọ̀ ẹgbẹ́ àbọ̀gún ọ̀pọ̀ lásán. Why? Wetin you chop and wetin you drink yesterday? Wey dey worry you? How dare you? Come on, let me come dey insult your head. For wetin I know? Eh? Una think say I fit cover my mouth make I no talk again? Good morning, dear. Eh? You think say you no go fit cover my mouth make I no talk? You say Abiawa na your godmother. You love na my goddaughter. Gelofeta na my goddaughter. What do they call the other sister? Ikinebo. Na my goddaughter too. Ija. Why e be say una go see truth because of dollar? I mean, star. Fit no let una talk again. You come and come dey insult your head. You come and come dey insult your head. You dey deny say Abiawa no get dey husband. Abiawa fit swear. She go fit swear. Na her mouth e for come out. And I dey play the audio, no una listen. If I talk like for Abiawa body, na she use the mouth talk am. Say she dey under husband. And people even call me, tell me say she dey under husband. Na she use the mouth talk am. No be me talk am for him mouth o. Ugbene nia. Abiawa wey you know, you know Abiawa. You know, ah? Na because they give you salary make you dey call am godmother. You know, ah? Abesa saka na we go fi am wa. Aye nene wa we Abiawa. Ogwo ogwo bi you are. The right in me. I be dey keep quiet dey look you because of Rita. Na make me dey keep quiet dey look you. How dare you? I be your mate? I be your mate? When you go enter live video, come dey control me, dey insult your head. When I no talk to you, e no concern me, concern you. What? Because of star, you feel let you open that your dirty mouth. Come dey insult your head. Bring it up. Let's start it. Bring it up. How dare you? No feel say because if you real one that day when I keep quiet dey look you, I need the reason. When I keep quiet dey look you, but today she suffer, dey suffer am. She dey suffer am. Let me say by mouth. Say because the video come out from media, come dey insult her head, insult my husband enemy. When I keep quiet dey look, if you try am, I go hit you raw. My own want to magbaje. I might be here, Dana. Better back up. Take your time. You are too small. You are too small. Take your time. This is the last one, the first and the last. You better take your time. Because I no be your mate. You no get right to hon life you come dey insult your mama. I no be your mate. Because I no insult you. I never insult you for this media one day. Rather, you go hold your live video, come dey insult your head, eh? Let that yesterday be the first and last. No try am for your life again. Never in your life. Never in your life. The video wey she do now, I go play when I listen to what this bastard, wetin she do before I come play the audio concerning that Abiewa, that adulterous woman. Frank Victor dey label those women adulterous, whereas na him with Abiewa na be the adulterous. Una wan cover am. Una no fit cover my mouth. Una no fit cover my mouth. Make I no talk the truth. I will not die. Me I dey come wewe ugwe na abi meji. Wewe, eh? Wewe! Ko gbon pa do gbuwe. Ugwe sungu. Ugwe nene. Ugwe na una fi to do ro ye nwe. Na ni ma ti e bo nwe. Me ko wa gun abi ti e bo nwe. Uka wa ro bi nya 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 iyu e. Ogun ogbo gbi ju ogbo gbera. E so sa kana wa iyu e gbe. U nene a. Wa mi eyin. Wa gbe wa he. Je kina kwa kwa ju e. Person go sit down their home. Na go dey dey talk na two leg, say dey find am. If Abiewa be your mama, to hell with you with Abiewa. To hell with you with Abiewa. You no fit say Abiewa dey give me star. Which star dey give me? You fit swear. The video when I do, when Abiewa take give me star, go bring am. Go bring am, make God punish you. Who me wan go buy? I don't mind me unu we. This I be like una. Even though say they give me star, make I not talk the truth. Because of star, you dey craze. You dey craze. Abu wa wa. Baba fiakle ni wa bi ju we. Ogun ogbu we. Wa mi e. Awa to ta wa ye wa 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 le kian. How you go hold live video come dey talk nonsense? When you be say Abiewa no give me star, I don't know Abiewa, Abiewa no know me. Say they give me star before, I don chop him money. Which money I chop? When you am boy, I can clear matter. Abiewa give me money. You never give me star. I know before. Abiewa no be my followers. I don't know whether that kind person even dey social media before. Now this katakata, now I come to know say she dey social media. I don't know. Say she tell say make we start am. Yeah, bring it up. Let's start it. You where? Wetin dey worry this mumu? What want to talk about you go here? Because of the Abiewa dey give una star. Na only person hear what they get. Ogun ogbu we. Wa ba fiakle ni wa yi we. Aye ne we. Ugwe ne ne. Ugwe ne ne. Abi we lolo ki. This I be lolo. Don't go there. Don't even go there. Don't go there. Abo wa waji. Ya gwere mama na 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 mare. Ugwe suwo. When I listen to the video wey she dey do yesterday, they insult the enemy. Who be your mate? Wetin go concern me concern you? When you go handle me, come dey insult your head. Say, Abiewa na, if na your godmother, e concern me. Na your godmother you talk o. You say Abiewa na your godmother. Then you know them, they be my goddaughter. And so what? You dey fight for your, I go fight for my own now. I dey wait can na go on. When I get the truth, my mouth don, you wan cover am, I no fit cover am. Even those Abiewa dey call you dey put star now. I go still tell am wetin I wan tell am. If they worry you. Wa o wa la ta ka la we gbo je aye le le we. Ama gba na wa wa wa. E na ni na te na we ati ebeki. We do ye won we. Ugbe o. Okay, she do another one this morning. Me, I don come out for her now. Mami, she still say I don come out, she say I dey fear am. Ugbe suwo. Fear who? Who? Wa gbe o. Na the one wey I do, wey do yesterday night. Now I see. Go and make me come out. Wa suwa. Please share the video. When I listen to this fool. Wa suwa. Ma say na want to. Wa gbe o. When you Ode mwe. Doro ye ye mwe. Ai wa. Eto aso na kinu gba ola. That relationship be that way I am I no someone. Una dey, how una dey? Please share this video, abeg. Am I no someone who wa? Una share this video for me. Wow, wa no wa na. Nka. How una dey? Osu onu maton. Aju wa wa bo wa wa ji. Person go dey home. Good evening, everybody. Thank Come on, come and insult your head. So that because of wetin na? Una let me share this video, abeg. Na you dey hungry. Me, I no dey hungry. Yeah? Because of the staff, you no let una talk the truth Una again. Share, share the video. Thanks for joining. Let me also share. Let me also share. Share. Oh, wow. Egwe. Thanks for joining, my lovely people. Please share the video. Una share this video for me. Message to Mama Joy, abeg. Aiwa. Video, na message to Ye Joy. Una share this video because as I dey, so I believe say since why I dey this live video, I dey, as in, I dey always dey respect person. E get where I dey respect person reach, I will collect that respect. I will give you insult. When we rock, If you curse me, I will curse your mama. If you curse me, I will come curse your mama. If you curse me, I will come insult your mama. Make I tell you now. Because I no be your mama, I no be your mate. If I no be your mama mate, if you curse me, me go come insult your mama. You hear? You understand? Because I no get when I fool myself for you. I no get where when I fool myself for you. Now you come dey fool yourself now because of star. Come dey fool yourself because of star. Take the woman talk to your godmother because of star. You no get shame. It's a shameful thing because no be Europe where you come, no be that your godmother come. Mumu. Those Edo live video people, I no know the way they take dey behave. Oma, respect why una no, e get una no. Keep that respect. This nonsense respect, I no want am. Don dey respect. Keep the respect. This nonsense respect, keep am. Because me, I dey respect myself. I dey respect my senior. I still dey respect my junior. Yes, that the one wey deserve am. For you, me, I think say you be better person. I no know say you be nuisance. I no know say you be nuisance. So better back up now. Take clear for me. I'm silly. Mugu. Please share the video. Don do too much for me o. Una no dey know. Una no dey know. Una no dey know. Okay, now this one na just direct to Mama Joy. Mo let me share this. Wey dey money wa bola we gbe. I've never talked to her like this before, but because then I thought maybe she's also different. I thought I'm a different woman entirely. Yes, I'm a different woman entirely. They can't buy me with money. I stand for the truth and nothing but the truth. They can't buy me with star. Never. As e be, now I dey talk am. Even though some dey cry, no concern me. I must say the truth. Bam. I stand for the truth. Nothing but the truth. I don't say lies. Yes, I don't say lies. I say the truth. That's the truth. I want to bring it out now. Let the people hear. If I'm lying or you are the one that lie, let them hear us. Continue your stupidity. Rubbish. From other presenters. But now I go even see am say she even worse. Now I come see am, me queen, now I come see am say Iye Joy wey worse is Emoya we. Now you worse pass. You na green snake under the green grass. You are the worstest somebody so far. Me, I no dey see truth. Make I bend am. I dey stand am as it is, as e suppose to be. Na the truth na you dey cry put now. No be say na another thing o. The truth na you dey cry put now because me wan talk the truth now. You begin dey cry. You wan cry today, tomorrow. I must bring the truth out. Today, I dey play some audio. Make una come listen. Please share this video. People wey you dey complain about on a daily basis, you worse pass them. Who worse is Enya? I no dey complain o. Issue since how many months? I don't complain to anybody. Anybody. If I see video, you do am, I see where you get am wrong, I go tell you say this video wey you do, you get am wrong. No man, please help me to share. Una share this video. Una share. If you do video, I see where you get am wrong, I go tell you, see where you get am wrong. That is me for you. I no go see say you do am wrong, make I come dey praise you. I don't do that. I don't do that. I don't do that. Yeah? I don't do that. So my dear, stand for the truth. I know say hungry na dey worry una. Make una wan don die because of star money or because of social media money. Social media no dey feed me. No dey feed me. Na my hand na dey feed me. Social media no dey feed me. If you feel say because na im dey feed you, na make you dey cry now. Continue. I no care. You and Frank get saga. You and Frank no get saga. That one I don't give a F about it. That's not my issue. Likewise myself, my dear. Me with Frank no get saga. I don't do saga with anybody. I dey always dey tell una. I dey fight person with truth, not saga. Wetin you know say you cannot stand in front of a Shriram, don't say it. I don't fight person with saga. I fight person with truth. If you call am saga, me, I no dey do saga. Don't do saga. I dey do my own. True, now I dey do my own. Me, I no dey do saga. As we dey do saga so, I don't do saga. I dey do my own with truth. Yeah? Me dey fight Abieuwa with Frank. Why I dey fight them? Abieuwa dey give star to Frank when Frank bin do that nonsense to all those women wey dey call adulteress, wey dem no be adulteress, number one. Two, Frank say dey fight adulteress. E no get right to go date this woman wey dey under husband. That is why I dey fight am. Not be say I dey fight am because of anything. No, whether they give una star, I don't care. But stand for the truth. Now I talk, and I still dey repeat am. Continue your stupidity. No get problem with that one. Okay, now una just sit down, una just dey comfortable. Go carry person wey no be presenter. Na hear am. Person wey no dey do presenting work. Na hear am. Una just balance all in the name of una dey. Person wey no dey do the presenting work, na hear am. This Julie London with Ukineba and what do they call am? All these women, Ginotata. They be presenter. No be una dey rubbish o. Me, I no dey rubbish anybody o. Na the truth I dey talk o. Na wetin I hear, na I dey talk o. I no dey rubbish anybody o. That is why I wan play the audio now. Wey concern Abieuwa. When she take use the man talk am say na husband house e dey o. I dey play am, una dey listen. So people, please share this video. I dey play am, una listen. You hear? Try to prove something to una followers. Una go carry person wey una no know, wey una know say the person no dey do presenter work. E no dey live video. Una go just dey bully. No be this media you dey. You die. You dey sleep ever since. When Frank dey bully all these women for more than 1 year. For more than 1 year, dey bully all these women. Na this media, na you dey. This media, na you dey. You no die o. You no go travel. Wetin dem do? Dem no do anything. But this one now I dey talk now. Na wetin she do, na I dey beat am for. I no dey fight am with anything. I no dey fight am with lies. So I want to bring the proof out now. Make the whole world, make dem see am say Frank is an adulterous man with this woman, adulterous woman. Yes. I dey bring am out, make the whole world hear am now. Like on top of that person, just because of say you and Frank get issue. You and Frank saga no concern me. Frank na presenter. If you saga, that is why even me, eh? Impressive. Thanks for joining, my lovely people. Please share the video. Even me sef, as I dey so, if I get issue with person, e dey hard before you go see me go carry who no be presenter, come dey bully that person. on a daily basis with lies, and you know say wetin you dey talk. My dear Godwin, I no dey fight the lady because of anyone, no. The lady get, I dey come play out the one listen. Why the lady go dey other husband? Dey wan carry Frank. Na there the wahala dey o. Na that make me dey fight am o. No be say because of any other thing o. Because I say dey fight adulterous. Frank no get right to come dey carry this kind woman. As he talk say he dey fight adulterous. Now this woman is under husband. I will play the audio now. Make una listen. Joy, na lies. You know say na lie. Una dey comfortable. Person, okay, like me now, ever since Iye Joy, since when you dey bully my godmother. No be your godmother. No be say if I come outside, I come challenge. You no fit do anything. Come out now. You don do wetin you wan do now. Wetin you wan do, just do am. Abi? Who be your godmother? That adulterous woman, na be your godmother. Come. No let me talk o. No let me talk. Me, I no dey put life for person body o. No be say I no fit. No be say if I come start guy, no be say I no fit. You be presenter, I be presenter. Man, we no dey go each other house go eat. We no. I no be presenter. Don't call me presenter. Now, man, now, I dey come for that one later. E dey insult me because of this yeye o, this Abieuwa. Because I tell them the truth o. They wan cover my mouth. Me, I no fit. They no fit cover my mouth o. I must say the truth. And I no want to be good girl to anybody. You don dey saga my godmother for how many weeks? Come on, get inside. Say, Abieuwa, when you dey saga, she's close to me. But Come on, sit down. They were close. And so what? And so what? Na you dey lick Abieuwa nyash o. Me, I no dey lick her nyash o. Me, man, that boy why exist. If you get money, na your own money you get. Me, I still get my own o. No be she dey feed me as e dey feed una so. She dey feed you. You dey lick Abieuwa nyash. Me, I no dey lick Abieuwa nyash. I no dey lick Abieuwa nyash, eh? So, come on, shut up your mouth. You feel reluctant based on who be queen. I a queen because you are doing. I wan wait take here. You dey fight, and you dey fight for who you claim say you like. I dey fight for all my goddaughters. You go, good morning, dear. You call them your godmother o. Me dey fight for all my goddaughters. Please help me to share this video. Make una share. I dey fight for all my goddaughters. Na I dey fight for. You now dey tell me dey fight for your godmother. Me dey fight for my goddaughters o. Na me born them. Na me be their mama. If you no hear now, if you no know now, make you know now. You don ever see where person go stand, make the other person dey beat the pikin? No. You don ever see where person go stand, another person go dey fight the pikin? No. So me no fit open my eye, make dem dey beat my children, make I keep quiet. I will not do it. You hear? That is why I come out. Make dem leave my children for me. Now I come out o. So don't you be vagun when? You be vagun when? You be vagun when? For who you claim you like. Okay, me now, I no even talk. I no answer you. I dey look and say, maybe if you do the saga, if you do am small, you go rest. If you do am small, you go rest. Still yet. Me, I be no dey after, I be no dey after around again o. You never see I dey post the picture again? No. You see I dey write the name again? No. Me, I be don still write for a matter. Na Frank say no dey write for this people matter. If you be better person, as you dey claim say you be real better person, you see say because of your Frank, for example, they dey humiliate your godmother, as you call am. You no get right to tell Frank say, ah, Frank, because of you, na they humiliate my, or they dey insult my godmother. Frank, leave these people alone. You no get the mouth. You no get the mouth. You no get. Fear no let you talk am. You wan come sit down. You wan come to control me. Me wey be, when e reach up, oh, go on, wọ́n á sún ugwu wedere wọ́n rọ́pò wọ́n á gbòyí wa o. Hije o, wọ́n don control me. Ayi, iwa here. Iwa here. Onye Ike tell me. Uwa be gu me, ma born with respect. Come on, come dey insult your head. Wa sun we, baba, wọn la we, gbogbo wọn gbu we. You dey continue dey talk nonsense on a daily basis. Your mama na dey talk nonsense. Who are you? I'm somebody. I am somebody. Na your mama dey talk nonsense. Iju what nonsense. Iju e what nonsense. Iju what nonsense. Wa gbe o. Iju what nonsense. Wa sun wu. Who are you here, Joy? I'm somebody. Na me dey talk am say if I don't use my mouth respect person. Don't respect me anymore. Person. You and Frank get issue. Who Because me, I not person wey I dey like. Person wey, if you respect me, I respect you. I no dey like small pikin wey never grow for ground. Wey dey start life. Come say you wan come dey throw mouth for who? Me wey gallant. Who wey sun who a? Abere bokiyan. Who wey gboloko shia? Abu we wo kemwezi. Wa go zuwa na o. Wa ge gwe na o. Hi? Social media do me we. Awe. Oye ye de mu we. Who wa we life with you? My godmother. I godmother won't worry. Ekwe mu we. Ekwe mu we. Godmother, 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 godmother. Wa sun. You make you no go saga Frank. Who hold you make you no go saga Frank? Who hold you make you no beat Frank? But they appear you are when you dey saga on a daily basis. Na presenter. This the London wey I dey saga daily basis, they be presenter. Ẹ̀yin sọ bí àṣà dà yé pé. Ọmọ ajọwọ rẹ náà yí gbélé he. So na life. You see their life. You say this one na your godmother. You now tell your godmother say, tell your boyfriend make you leave these people for waste. They mean they still leave you for waste. You no talk am. Instead, one online video, you wan come insult mama auntie because the rest people dey do am. Na you remain. Bring it up. Na you, I will take you clean this social media. It's a promise. Don't provoke me. Don't let me go where I'm not supposed to go because of you, eh? Queen, don't provoke me. Don't let me go where I'm not supposed to go. Take time. Queen, take time. Take time. I fit tell you just now. If you see say Ivie you do am, you say, because Ivie you do am, you want, I go tell you say I go take you clean this social media. I go tell you say I go take you do example, and I go do am. Nothing said you do am. I look Ivie you because you say we dey the same society, number one. And she still do am reach as we dey talk. I think I do video last week o. Ivie you one I dey talk now. Ivie you dey sick for wetin take him hand do. Dey worry and dey go. Never come use the man tell una where he dey sleep. So I take God beg you. Dey your day o. Dey your day. Na me with Abiewa see body o. Abiewa no dey the social media to talk. But Abiewa dey, e dey persuade una, una go dey find trouble dey come. Anywhere una dey do trouble, e go dey give una star for there. Julie no dey social media o. Ikinebo no dey social media. Wetin they call the other one? Iginosota. They no dey social media o. But na the thing they dey sing every day. They no be human be like una. Why una be like this? Why una be like this because of star? Why una be like this? Truth no let una talk for mouth again. Why una be like this? I know say the other one come that day wey Papa Mumu. He say, Julodo dey give me money. Now, 'cause you go fit swear. Say Julodo pay me. He no pay me kobo. None of them give me money. Now, wetin I see, one of the do them. You too much. These people are innocent. That is why I come out. No be say na another thing. No be say na another thing o. Na make me come out for them. No be say na another thing. So my dear, careful, eh? We do sun were ya gbo we. E do sun we de woro wa. Because ogo me ko je o. Who no wanna call am o? Na my own idea o. I no talk to this Enwini o. I no talk to am eh. I no mention her name o. Who no wanna call am o? Make she take time for my body. If you feel say because if you do one, abi if you do one, I keep quiet. If you try am, watch and see. I give my words in media now. It's a promise. So take time. Back up. I no be your mate. I no be your mate. Because na my own idea. Na my own idea. Na my own idea. E no reach my own daughter. E no get right to come on live video. Come dey insult her head. That's why I come out for her. Make she take time. I no be her mate. Because I no talk to her. If I talk to her, when she come dey insult me, I will not say I talk to her. I no talk to her o. I never mention her name. She no get right. Whether it's this one na your godmother, to hell with you with your godmother. Na your own godmother, no be my own godmother. You no get right to on live video, come dey insult your head. Enough is enough. Enough is enough. Back up for me, ne? Continue your She be stupidity. Presenter. This one na the same person wey don give you star many times. Na hear am. Everyone hear, everyone say I will like You fit swear. Queen, the video wey I do, where this woman put star, go bring am come out. Show am to the whole world. The video wey me do, wey this Abiawa put star, show am to the whole world. Abiawa never give me star, and I no even need am. I no need am. No dey talk lie again. Or you yourself call the Abiawa, see say na your godmother. Ask am whether she don ever give me star for this social media. Ask am. She die like she never die. No lie on me. No put lie for my head. No put lie for my head. Make you take time. Abiawa never give me star. No. I know people wey dey give me star. They be my fans. They be my lover. I know them. Abiawa never give me star, eh? Ekwe, ekwe, mugwa. Una no dey What? shame. What People dey kind thing one want. Na you supposed to dey shame. When you see truth, na you wan bend am. Na you supposed to get shame for eye. You see the truth, you wan bend am. Na you supposed to get shame. You hear? I dey shame. I no dey like betray person. I no dey person anytime wey person na yeye woman, very useless. I no understand. Iye Joy. I no like if me and person don first play, I no wan dey para for that person. Iye Joy, I no wan my godmother name. I no wan see am for your platform. Iva Bola Wawa Egbe, me I don write am now. Abiawa the adulterous woman. I don write am. Come out. I don write am. Put hand for electric. Put hand for electric. I bin never write am before. Me, I don start am today now. My buluku dey come for road o. My buluku dey come for road. My wife don feel weji. If queen dey tell you so. Iye Joy, my godmother name. I no wan see am for your platform You know where? Na warning, I no wan see. You know where? My boy, like, you know where? I dey respect you since. Don't respect me anymore. I no need am. I quiet. I no need person like you for body. Person wey I need, person wey get responsible, no be person like you. Respect me for wetin? Na so they say they respect somebody. Na so they say they respect somebody. You dey craze? Abi Babola Wegbe. Who we sungu? Agbe o. Wọ́n worry well. You na my own. Frank na my own. Get out! Adewa na my own. I do like say I no dey see. Idiot. I say come out that day, I talk small. I enter house. I come out the other day, I talk small. I enter house. You now you dey come out, dey talk nonsense on. Na you dey talk, your mama na dey talk nonsense. Babola wa you egbe. Idiot a nonsense. Number one. If you be better person, you no dey see video wey Frank dey do things then. Why you not tell Frank? Frank, leave these people alone. Let your mother get peace. I say you supposed to talk o. You wan live video, you wan come talk me. Baba Olawegbe. Aiwa, who be your mate? Who be your mate? Aiwa. Who was who? Abi Zaza Olawegbe. Aye, ne we. Who we ne ne? Abu sun we de woro wa. Wa mi. Wa mi. We you nonsense. Who we fi who? Agbe o. Daily basis. Na so she dey husband. Na so she no dey husband. Yes. I no understand. She dey other husband, and I dey play the audio now. I go play to the whole world now. Mona listen, please share this video. Mona share this video. Meanwhile, I go play the audio now after this one, and they play am. Make them listen. You want, yeah, you want to dey draw her dey go. I no understand. Now you dey do so. Now you dey use hatred o. Because me dey fight with the truth. Now you dey use hatred, dey use because of style dey do nonsense wey dey do so. Me, I dey fight with truth. Me dey play the audio now, make the whole world hear am. E get wetin me I wan listen to your video now before I enter the audio. You say na so Atiti tell you this one. This one tell you this one. Una no get what? Why me winner? Eh? Where this one no dey You no dey even dey fear. I dey repeat wetin I talk. I no dey talk lie. I no dey talk lie. Who shall I tell you say Atiti say, Atiti say? You where? Na me use my mouth tell Atiti. Say, Atiti, this woman dey other husband. Atiti say na lie. I say she dey. I say I get the proof. Before I come and come talk, I have the proof. I no dey talk because of hatred. No. I have the proof, number one. Na me tell Atiti, Atiti, na Frank Victor no make this woman help you. You don deaf when I dey talk am since then. Wetin I dey hide? Number one. The other one, na me still tell Atiti, tell Ibizugbe. She confess to me. Say, this woman use the man still tell am. Say she dey under husband. Yes. Na so I talk, I no talk lie. So, no change my words. Please share the video. Mona share, Mona share. All of una, after una don do like why I gossip, una go dey talk different thing. The time when you carry Frank matter come give me, wetin I tell you? I support Frank. Before this my mom issue. Me carry Frank matter come meet you. No. I no carry Frank matter come meet you. I see say you do Frank video. Wait, wait, wait. Now say thank you. I carry Frank matter come meet you. No. Why you dey talk lie? Me call you say come talk, come talk for the matter. No. Who do ever come and say me call am? Say come talk for the matter. Who get? I no call anybody. Na you talk for the matter. I even thank you. I say if you hear you, na you be bad head. I no dey talk my own hide o. If you get the audio, play am. Play am. Na your mouth me tell you say Frank, you know you get friend o. Yes, na that thing you talk am. Play, bring the audio come out. Why you dey lie? No say all this lie me I no like. I no dey like lie. I dey talk am the way I talk am. I no dey lie. I no dey put lie for anybody body. Yes, and when you carry Frank matter come give me, I no tell you say I no like as Frank saga you. Na wetin I talk for person back, now talk for in front. I tell you, I say I no like wetin Frank dey do. I no even join Frank. Why e be say this social media people I still join you based on you be, I never see you with bad thing, but this one wey you come dey do now. Come on, shut up. Me, I dey like person wey dey talk. Talk am the way e be. Good morning, Ofenarat. I no dey like person wey dey talk dey bend word o. I no dey like am. If person na see as I say dey handle my case, I no dey look face. Make I no talk wetin I wan talk. You say yesterday, When I tell Ibizugbe, wait and make her dey cry yesterday. I tell am the truth. I no dey tell you, I no go fit say because of say I know you. I no go fit tell make I no talk una. I must talk am the way wey e suppose to be. He say yesterday I still talk to Eddie Murphy. If na true, this thing e no good. I say everything suppose to be. I put am in order. Me, I no get time to come dey sit down, dey talk am. Say, I go dey bend mouth when I know where the truth dey go. I will never do it. Na im dey affect una so. Fear no dey let una talk the truth. Una go just sit down dey talk lie. And it's very bad. Very bad. As the Lord describe you put, eruwe wa deji. Eruwe wa deji. Which kind nonsense be that one now? Every day, every time, I beg, I beg, oh, Ah, Ogun Agwe. Wetin una pop, una dey mad. Ogun Agwe gbijuwe. Eku ni wiyan te we. Wọn lọ wo kan lẹ́jọ́ rẹ̀ rí e. Ogun Agwe gbijuwe. Ogun Agwe gbijuwe. Wọn sun gbede woro wa. Baba ọláwẹ̀ gbé. Wọn wọ rí ya e. Do one content wa gbọ́ lè lórí ewu, una no find any other thing do. Na you no get content. That's why you dey craze now. Na you no get content. Me, I no be presenter. I be analyzer. Na you no get content. For me, I no be presenter. How much man dey find content? If I carry this comedy video, I'm okay with it. Yeah? Na you no get content. This one wey I dey do, na how much una dey get for inside? Shishi. That's why I call you that day say, all this video wey I dey do so. Indi go wa mi ewo. Na because say, I remember, na be that money I dey. I no see am. Yeah? You don ever carry video wey carry 1 million view? No. You don ever carry video wey carry 2 million view? No. Me, I get video wey carry almost 4 million view. 4 million! You're a bastard. Go and watch all my video. 4 million view. How many of una presenter wey don carry video wey get 1 million? Presenter, make we see am. Me, I get video wey carry almost 4 million, 3 million 600 view. How many of una don post video wey reach 100,000? E no dey. Me, I get video wey pass, wey don reach 800,000, 1 million, 4 million, almost 4 million view. You a bastard. You dey where? Come dey make mouth for social media. This I get una time. I no be presenters. I be analyzer. Wetin dey worry you? No, no find any other thing do. Wetin be all this nonsense? Mo máa sún wo wá gbá mú un dáhùn gbá bẹ́ẹ̀. Person go dey respect. Wà gbẹ o, bàbá ọláwẹ̀ gbé. Collect money na come dey, abeg you, abeg you, abeg you. But you want me to also If they pay me, as you talk am, e go better for you. Èmi yẹn mà nù. They no pay me. Say na the truth na I dey talk. Ogun ra gbo ẹ. Wọ́n sùn ugwu. I no be like una. When I be when they take start dey bribe dey go. He use mouth talk am say he go pay for more than he go pay for more than 100 people, presenter. Make they come saga dem to London. Na she dey do so. Na you dey do so. They didn't pay me kobo. I still dey repeat am. They no pay me kobo. I dey fight the truth. Because I see the way una dey bully them. They no get wetin they do now for social media. Na their own they dey. Anybody can support anybody wey he like. But una own no be like that. Una go like to force person to who no suppose to force to go meet. That is why I come out. No be say na another thing. If they pay me as you talk am, I go ga manu ye ke ga manu. Ao, iya ma sa me. Ẹ̀yin náà ló ta náà. Wọ́n á sùn ún gújọ́. Wọ́n á sùn ún gújọ́, bàbá ọ̀làwẹ̀ gbé. Enough is enough. Ohun da ka la de de, gbe ma ho. E ta asa mi na. Ama asa mi. Gelegele ama asa mi. Yere mari ko be mi mari pi mi. Iya mari ko be mari pi ni me. Eluwa wi ya e, e ma le gbe. That is why I come out. That is why I stand with them. And I stand for the truth. Nothing but the truth. They come and say they pay me. Who they pay me? They say they, as I dey what they give you star. Say they start they buy una. Now say they say they buy me. Nobody buy me. They can't buy truth. Now only lies that they buy. That is why they buy you now. That's why you call the grace now. They didn't give me kobo. Kobo, they not give me. How many times una say make I talk am? How many times una say make I talk this matter? Say they not pay me. Who you where? I dey ever dey talk am ever say they not pay me. I dey fight the truth. Now you dey come and call dey see dey rattle your mouth dey again and say e pay me. Who's pay me? Whose money they give me? Baba Muawa. Abu mi ewo oge. Ebe ni ma mi ewu nua. Wa mi eyin. They not pay me kobo. They not give me shishi. More na take time, eh? Why you got buy my oge? Many beer man dey look you when they bully my godmother for wetin she no know one no two put on a daily basis. You go see now whether she know one, she know two. Me, I go bring the proof now. More na see am whether na true I talk o, or I lie against am, or I just dey bully am. I no dey bully am. I dey fight am with the truth. Because na wetin e boyfriend say e dey do for social media. Na the same thing na e come dey do now to another woman, man wife. That is why I stand for it. No be say na another thing. No be say na another thing, eh? Person talk, but say person talk. Eku iwa don dey resi. Eku iwa ati ebo no si. Una wan make person respect, una no fit give person even small respect. You know where? How many times I don come and say, okay, this abi iwa of a person, na my godmom, na my personal person, na my padi. And so what? Eh? If you say na your godmother, I am your godmother, e concern me. Okay, me, I only make no be goddaughter to am. I don ever call you say, hey, no be goddaughter to Abiawa. E concern me. I don't know na. Who should come be my own for inside? What can you go yak me give me? Me we we go with goddaughter. Abu we we go with my godmother. Ama karen ya. Ama karen. You know who we? Ija. Thanks very much, my lovely sister. Thanks, my lovely people. Please share the video. Me dey respect una. Me as I, that is what I like about myself. Oh. Me dey respect una. Una dey saga my godmom since I no talk. Ẹ tara sí, make you get shame. Your godmom, your godmom. I do like say I no know her. Eh? I just dey look una. I dey close, I dey do like say I no dey see una. But my Because if na your godmother, if you do bad, person no go talk am again. Because na your godmother, oga iwe nita, aigita, awa nwa, age, uwe uwe ne a. Ya bola wa bi wa gba bogun gbe gba bi wa. Ogun gbe gba bi wa na do trust ni a. Ya bola wa ifa gbe. Ah? Abi jere we je ve un dana. Ti oge na do trust. Ugbu Abi wa na ya arrest ni. No be this media you dey. When Papa Mumu dey call my enemy adulterous. No be this media you dey. When this Abiawa go dey give am star. You no dey this Abiawa, this media. You die. What worry way? You dey sense wa. Una dey feel like Obasanjo, una dey feel like this thing. On top of our issue, dey talk rubbish. Rubbish or Una dey respect una, una dey try say dey respect who dey give una respect. Bola we. Ọkọ ni bóyá má pe àpánẹ́gbùwà sí ló kọ́ ayọ̀. Where we all want gbọ́n mi when I was sick. Every time you try, I'm a pure. Abiawa, afternoon, Abiawa, Yes. evening, Abiawa, but you don't have proof. Me wan bring the proof come out now. They call you inside room. One of they do call me, call you. Now they record each other, record me, I record you. Those people now, can you tell them to bring this, make them bring proof come? You fit tell them make them bring proof come? Who na the record? Yes, Philomena, everybody na be my God. You know where? You know that where? How many times I don tell you say I no record that thing for this media? Wetin I want, you wan come first time. You ugbewa, abumene. You go fit talk, you go fit swear say Atiti record dey with me. You dey craze? Dey gbena muin. Ufi abua. Eba no ma mi ewu nu akwini. U mi ewu ngono koko mi ewu ruwa. Wa uwe. Where I think Favour you may not record that thing. Can you swear? Where I think Favour jo. Yeah, Atiti me record, I record that thing with me. Why I think Favour jo? Wow, wow. Wow, me, wow. Yes. If you don dey check on me, if you don dey close to me, you don be my godmother. Especially when you don be the same age. Oh, okay. You don be my everybody, even you, so Philomena, you too. You know where? I be one, e reach my age. Look well. You no fear one life, you come insult your head. No, go on, go, baby, wa, wa, fear. I be your mate, I be your mate. Who go there? Tell why. They gonna mwe. Who me gonna come here? I want some, the record that thing. Abe awa so le, eyan abe julo na asamea. Ugwe fian hua. No me ukono don yan wa tata. Ugwe zuwa. They no way. Eba no ma mi ewu nu. Bi wa bo mo o. Wa gbe o. So all these women, I don't like wetin dem dey do. Iye Joy, I respect you. I've respected you enough. Don't respect any man. Get out and come face your life. On this live video. You are a fool. Because I believe in the truth. But now I don't see am as you worst. Because I dey talk truth now. Because I don come join you. They fight, they talk like, one, two, one, gbe o. Ogun ogbu e. Ogo mi, wa mi e wo oge. Me wan play the audio now. Make dem listen. My people, make I cut this video for here. Make I play the audio. Please share the video. Make I play the audio, make una listen. For where Abiawa use the man talk. Say him dey on, she dey other husbands. I dey play, make una listen. Ah, I beg. I wan use this medium. Beg Julie London. Julie, no vex. Say I wan play this audio. I no suppose to play am. Because you beg me, make I no bring this audio come out. But e don reach the time when I wan play the audio, make the whole world hear. If na lie we dey talk o, or na true say Abiawa true true get husband, I take God beg you. Now see this video, make you vex, people say, ah, you no expect say mama go come play this audio. Say you bin don tell me, I no take permission for your hand. I suppose to take permission for your hand before I play the audio, but I no take permission. Pardon me, no vex. I wan play the audio out. Make the whole world hear. Me wan leave the cat out now. Make the whole world hear say I no talk lie. Wey this mumu come dey insult the head. If not be say she dey insult me now, I for never still play the audio. I for never play am. Please share the video. Make una share this video. I for never play am. But as you see say she come dey insult her head, that is why I wan play the audio now. Please share, share. Make una love the video. Make una like this video. Make una put love and like. I take God beg you now. Make una like the video. I wan bring the audio out now. Make the whole world, make una hear am. Please share the video. Make I hide the volume. Take God beg you now. Please share, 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 share. I wan hide the volume so that when all of una hear. Wey this mumu come dey ranting now. Dey talk wetin I no see. Whether I get proof. If I no get proof, I no dey talk. Even before this video, this audio wey I wan play come out now. Before, when they even talk am, say she dey under husband. Now say na lie. Say she no fit dey under man. Make she come dey date Papa Mumu. Why? Because Papa Mumu say he dey fight for adulteress. Why is it now? You wey say dey fight for adulteress. Na you come dey carry woman wey dey under husband. I say, if I no see the proof, fear no go let me talk am. If una see am ever since, say I dey take am dey sing, una suppose to know say yes, I get the proof. I even talk am say I get the audio, but I never wan play am. Before I come dey talk, I no dey talk with hatred o. I still dey do am now. I no dey talk with hatred. I dey talk with proof. That is why I still dey do am now. See, I dey play am. Wait now. I wan play the audio. You wan tell me? He say, "Please don't play the audio." I will play it. I am releasing it right now. And then now you go tell me I no play the audio. Born you. Come on there. Because before I come dey talk, I get the proof. I still talk am. If because I na Tieboji, no be the one wey dey swear put. That is why I dey always dey talk my own with proof. So me wan play the audio, make una listen. Please share the video. Share, share, share. Una listen o, abeg. Please share, share, share. Sister. Sister. Sister Mutiana, mami me weta mo mi ma ye me na ya ta. We ma understand me. When you tell ya only ya go we, when you make it something on Okay, Jennifer. Jennifer, now you only me one more. Sister Remutia. Oh, come we we bo wa una be four flat, una be two, una ja the flat be star. No ya aro we me, any problem with that? For example, because you know ya mental. You Jennifer, Wefe. Èmi náà yá mi use ẹ̀mẹ̀ ní ba wẹ̀, o tẹ́ mo pa ni like, o wí ma yẹ ẹ̀mẹ̀ náà yà tán, wí ni ẹ̀mẹ̀ ní ti frank, ìnà ẹ̀mẹ̀ ní explain ma. Yeah. Yeah. Okay. Sister. Una hear am? Sister Mutiana. Una hear am? He say nobody wey no know for that New Jersey say she dey under husband. He say her husband na Scott dey call her husband na Urhobo man. Say everybody know am for New Jersey say na under husband na him she dey. Una hear am? Sister. Sister. Sister Mutiana, mami me weta. Una hear am? Awe Scott ati Odafiyen. Owi Obono. Say ask anybody for New Jersey. Nobody wey no know say him get husband. Queen, how you wan take talk this one? How you wan take defend this one now? When you come dey insult your head. Una hear am? Say, nobody wey no know for that New Jersey say na husband house she dey. Say na Scott dem dey call her husband. Na Urhobo man. Tabo mi ma ye me na ya ta. Oh. Na she be Mama Jennifer. We ma understand me. When you tell ya only ya go we, when you make it from the other. Jennifer, Sister Remutia. Well, come where we go, wa una be four flat, una be two, una ja the flat be star. No ya aro ni ne, any problem with that? Una dey hear am? Say she dey other husband. Say her husband na Scott be him name. Nobody wey no know them for that New Jersey say him dey other husband. Abiewa, you hear am say na your mouth for come out. This mumu, wetin you wan come talk now? You say I dey talk with hatred. No. Na wetin I hear, na I take dey talk. I no talk with hatred. Mona tell me now. Queen, when you come dey insult your mama, insult your head now. Wetin you wan come talk for this one now? For this audio when I release now. I get many audio, but I no wan release am yet. I just wan play this one to the whole world. Make una hear am. Because who see say dem dey ranting for match for social media, they go think say maybe I just dey talk am with hate. No, I no hate am. Na the truth. Na I dey talk. Why? Because na wetin I hear. I think dey fight am. How can she dey with man? Then Papa Momo go go dey say wetin? Now you dey deny say this woman no dey other husband. Say the woman no get husband, but you hear am now say na her mouth, na she use her mouth talk am say she get husband, and people don even confirm am. Say yes, na true say she dey other husband. So na she with man dey house. Na she use the man talk am. No be me talk am for her mouth. Wetin you come dey insult your head for? Wetin I cause for inside, Queen? Wetin I deserve this nonsense for your hand? Which kind see finish be all this one? Person wey do something use the mouth talk say, na him do, say she dey other husband. You wey take I no even know am. You dey sit down for live video dey talk lie. Come dey insult my enemy. Say I never fair insult you. Can never be well with you. Because na the truth na I talk. I no talk lie. I no talk lie. And every day we go dey play this audio. Every blessed day. Na I go dey play this audio now. Who never hear, they go dey hear am. If care is not taken, I go blow am out for social media, for the whole social media. I go blow am out. Make everybody come ask Papa Momo the reason wey dey carry married woman. Na I dey talk o. When you come and come dey insult me o. I no insult you o. I no talk bad o. You na see the audio now. Say na this woman use the mouth talk am say she dey other husband. No be me talk am for her mouth. Why you come dey insult your head, Queen? You hear now say your mother say dey other husband. May I still plan me tomorrow here. Abi make I even remove the speaker. You hear am? He say anybody no dey this New Jersey wey no know am. Say everybody know am. Sister. Na hear am. Owe Scott, at your Daphne, na dem dey call her husband. Say if you ask anybody in New Jersey, they go tell you. Why you here? I wanna. Papa mumu, mama mumu. Queen. Uda le enya. Oma mu na la jadu ro bi iwe mu. Na me titi ebo nu. Ima eri kara no me ti ebo nu. Una wa la na gbin enya iwe mu eni me wa e ma ta no. E ti ba e. Where so na ota queen. Uga so na ota because ima ba oge. sister. Sister Mutiana, wa miẹn ẹmwẹ ne uwẹ ta, but we ma ye ẹmwẹ na ya ta. We ma understand him, when he tell ya only ya go well, when he make it from there, na go. 4, 4, 7, 5, 7, 7, 4. Hello, real life video. Real life video. Okay, mo speaker. Okay, dey, dey, dey. My people, this is Julie London. Bluetooth mode. Imo Yoni. Imo Hello, Yoni. mommy. Kọ iya ti me bayan we line that on the audio no wa. Ipe. Ipe what's on? What what yeah, a queen. No dey even we na we la jene. Oro ye ye nwe ye ime. Iye ti ba egomodin oge. Iye egomodin e o. Okay. Ma ne we adulterous woman. Yeah, we live video. The reason ya he do attract a media. Yeah, oro ye ye nwe. E mo fe unu e. Ye na proof. Ina do ati adulterous. E na we mo proof. Oye le pe. Audio ni. Ni ado dan mi oye. Eke no na afi owe yo ha. E mo die. Wọ́n ni a. Okay, iye wọ́n ye speaker ni díẹ̀ díẹ̀ wa because me wa Imo ye speaker. Busy now because wọ́n ye speaker, wọ́n ye speaker. Ore speaker. Do can play audio, no problem with that, but just that when you are you called me, the way a woman in a picture like and what can only you that one say you will not stars in there, Frank Victor. Yes. Or see any man well again. Do we men ye and ye were. Yes. Well, what be the only man bad door no one. That in me, oh, well, we book where. Yes. That no dey Monica, eya na book in ebo. And Yes. those when we want to buy him, have supporter ni la. Supporters, yes. And I explain my way, no mama, oh, no dummy. You read me, no, Yes. ya ne saga, no, ya ne sabie. You were mama kwe saga because I called her. You call her, Because yes. ọmọ ọwọ́ rẹ̀ lẹ́lẹ́wẹ̀, wọ́n ya ta. Please share the video. Uma understand. Iye gbia, iye imam anyway ni ya relate to any of these people, no castigate me on Facebook on daily basis. And I don't think any of them have that right. No, why ya e constitute nuisance every time, all is in a way because they are making you. So, oh, now we, mommy, now we team me call the woman, anytime I we robot. When I am supporting him, Frankie, No. I don't trust in a Frankie Chihoe. Yes. Me no be go dollar. Ima we je, ima kinona miere. Ona we in rowodo. That a Scott at ya we, obi obwe ye marry, a Frankie Feregbe. Ni eme ti marry, ni eme ti Exactly. Frank. All the video. Owodo, ni eme phone na obi ya. Oh, we na ta me me we el mi me ima sho okwo ni aro wo ima uma wa na ka ne na wo mu ya ge okwo na e el is start in a fan Victor e le gwi okwo e no nya ge e igo won lo ni lo yo but emi ne Frank ta ni fi stop adultery. Why ne Frank ina do a friend do gwe no rogodo and we we rogodo? Yes. What can we ke Frank no na ya iwe we na friend e ni we ne. Yes. E ma wo ko ni ya hon. Uwe but e bin dey on in or on in a prover. Na we mommy na we record eh. Yes. Ube the reason some is very good. Wa di it wa I record. Because akware nye gata we amatama we. Obakwa. Obakwa. Even the bizugbe, he in shock him. The first day bizugbe call no wo wo no wo wo do yi bizugbe ya ba we. Look at. Ere tama me o. Owo wo do o ko ni ji. Okay. But in a shock the man after though he did bizugbe when people call me because it's just like somebody call now mommy wetin dey happen. Mama Joy dey line, you know. Eya rule okay let me call you ni bere no. Adeyiwa confirmed to me she's a married woman. Yes. She even insist where Iye ki amwe phone na o wi en re now I'm not interested. I don't want to talk to your husband. But the only reason I'm fighting you is not because wey we start the make am or we start anybody in live video. No. You knew what he's doing is bad. Why are you supporting? And that act you were supporting, you were what they were friendly. Yes. So I don't have problem. Me I was me I hear you when I were to the world because since I hear you, you know what? On my mommy. Send your phone number. I want to Awe ni ewe mi iwa ewe. Eni ni gba se go ada no ma. You remember I called you. Mo ti ewe re deri o ya we nu la o. No drop a matter there you are. Yes. Because ere kina ye gberi. I mo award no wa. Because we are So kedu ade ya re he ni na me. Ne na ire gun kan ra me wa na ire gbe ni ti yo. But this Abiewa, Abiewa. Na ya asa ni ya. Okay, na ya rie, mami, oh, Elioka mama, when you pay 100 presenters. Ni aya saga ni. I want to answer me. Abiewa. Ina we may pay ne a presenter of back. Osalobua beg he come. Me ma eri go nu we there or we go any of you guys. Akwa. But I know if binana no wa bina gine no sana. Iji Osalobua we ya mu dia you dey want me obi wa. Ekina na buy ya obi from nowhere. Ọnwa iri ọdụ nze n'ume ya wee n'ụwa ụna ema, which you did, ụwa ya fe, ụwa u, ima die, ima pay n'ụwa rọkpa. Erire tama bie you, I have the record to all this. You know, I bie you, if you like, pay 100 percent, or wetin I pay ne ya, ni asaga me. But so unfortunate, na eri ya ni. Just when I see me ba we, Mama Joy, we happy. Or say me na ni me gini no, no, no. If anybody feel where Mugweri n'aka mefa wee zie egwere yi tiri na wee mase. Me na bia wata ma wee oro wodo. Ari defender bia wa na wee oro wodo. Mimi, ubere uwe no nya mefa nke o ni ta. Ubegi ya, ubegi ya. O ma mu hu ta ndo ate boro no kwa na gbe. Won na sun we queen. Ogun ga gbu we. Mommy, we calm down. It's so odd that we a mama nwa. Abi what to bo tama o wodo yenje. A record the feeling in the area you were back be fo. Last Women mind we pe wona pe ke no na pe ke ni awa ni but ke no se because kama bi wa we. Ah, we pe dey va ke kana eni abi wa ya la na Facebook. Os me emi so me complete ene. Iye te lere na Osama bin Laden. Na ya wolo la na. E America ya wolo la na gbe iwo go gbe wa e me wa dey wa e. Onya ya ndi ri e paju in London. We te le so ha ke wa fi gbe. Ariri awa bi wa la na just for 1 minute you are crying everywhere begging presenter, paying them. According to you, that's what she told me. She told me wetin you can or we mama make me pay 100 presenters me and saga. And which I believe they are all doing now. I don't care. But I will see a kenigo me and last me. Ona ra okwu. The nana me where mene ejuli wa mami eni wa ta just wa onu wa wa ria ni wa ye presenter to start with. Ina ra ni wa o presenter wa na ria ni wa i wori ni gwa lo idu ni wa. Wo wa ne to tai wa na do wo lo ne la bia. On a daily basis over a year to the extent this idiot from Victor ona mo wi no na mo la na we let na no. And wa ma beg anything wrong in that. Oh. Then why la? Why do I still na yeah, this anyway? Let me tell you that one moment. Adeyiwa confirm to me. He busy be confirm to me. Wo ko ni ka ni owo do yi. Okay. So what's the big deal now? Why are they now lying, trying to like, okay? Ubere we emi ni memu ya mu imato we mommy. And this is the reason I came for Adeyiwa. You are married. I know you are a married woman, but at the same time, you are dating this guy. Why are you doing this? And the supposed idiot that came where he is Binano table. And the Africa kind of when they tie the video where Okuna Moto. On the video no where look only. Oh, what the? Adeyiwa oji, Adeyiwa tama. But it's so shameful now where who are you trying to cover? But oh yeah, man, I was there worrying. Yes. You people should be ashamed of yourself. Me, a mission may complete it. Or when, like, mommy, when you know, they make Adeyiwa understand where, oh, when is Frankie there? Nu do wa ya freestyle, nu ye that way ya freestyle for. Ọmọ kan ni. Ọwa di moto, ọ do wa mu no wa no like. That's not the issue. Wa ni Facebook presenter. Why do I change the way because no na start the Frank or start the wa? Eh no, eh o. Emi ni le labe, ni le labe wa kan yi we, we ro bodo, we na ya support it before video. Yes. And then we ru ni o we ya pay start the, which is bad. Wa ge kedo a dey monitor because we wa bi no ta na we be like, but oyo wa be wa o egbe etu e. Abi e wa me na ladian nu we. Me na ladian nu we. Obi we na life. If you pa life Facebook we do, uma ono la ni egbina, ni egbina. Ye ni ju e keke family we ni ala yi Facebook we. But we ma na egbu e na bi wa. Uwu onu da e. When o me na ya ti me me ho enye. Ege nu ba ma ya expect e me ya ladian. A picture of you work for mo pa nu we me. O ma e ladian, ya e ni te ye. Respect the family we. Ere nu wa ya en, emi no women obu. Awe akle. Truth be told, because since my go can be wa, a fact my wife ban me wo. Anything that has to do with her, he me our my way be tell my boy, my no way bring on on. And I don't even know if your partner wa ni no support her be wa na no expect we any of your wa will just leave Facebook so easily like that. There's no way no ya by Facebook ni so quick. Eni mo reva a year and 6 months e Frank kete ni amu pa ki me komo e no ma le gbe me o keta. Awari abi wa ni yo na abi wa so so odo odegbe a odegbe. Imere for saga this time. Abi wa umana lu e wa ewe. Umana lu e le we. Ibi ju e ma e la wa. A story wa no keke o e la wa. So wa enjoy we no jie wa that deform character ma. The if me make it be yan 6 months we e yo ere ne wo wa. U better go we. O ma no wo o ma wa yi gba bi o wa ya wa. No matter we no a le you we be say e dopa a fish we la dia. And we na ni me wu. Ime ma me no ti ame ime ti a ko ne gbere. Iya me ti diga bi o wa la dia to disgrace her. And if this thing I have we ni abu we ni. I'm okay with it. Or see, yeah, we need to hear we. So if you think where you want to rob yourself more in this month that they were by calling your people, me I continue. But I don't want to be me. Then no ya rise the ana me ya gbin gbin ni me. Me ma to be me me ma me ame si we me me ya pa yo. We no pay. Orun ọpa aladianu e ya ilizua. Orun eva aladianu e ya ilizua. So why wasting your money? Abiwa lawa ya gbele stars ni ma no kun we ye dagbo we mu star ni ya. But a disgrace ni me oni me ri enu we Facebook we la we iwe ni oni me go hoi. But on ke no se wa ma na use ere wa. Isun avie ya we le la bia na ma ka vie la di to an gbele ni wa. Stay away from me. Abiwa, stay away. Ya we stand as a friend. Ye that no way ya fi go ne ma kan we gbe me mo fi go we me wo mo mo. Omo ni me bi 18 years agbera na ile that na ta ma ne we me go ko ba mi we. You are very free to be stupid. Ya do le credit card re ro e fi ya ya fi start ni ma no ko o ma kan re no bo wa ye matter na we ni a bo. But when you are tell matter, emi ni ya ga we ya emi ya ga wo ma. So ni me ya send everywhere. Kere no kere ni te kan o mu tu ma ya we. That was what I want to be. Even when she talked to Wagino Tata, Wagino Tata record her as well. Yes. When she confirm it as well, oh, what do eh? So why now why not so? Adulterous boyfriend and adulterous Abiwa. Franco Zibobo. Why not so? Now send them your phone number. Phone number. Wọ́n ní láwo wo anybody ló rí ẹ̀wẹ̀ yóò dẹ́ wọn tàrú jẹ́ yá gbé gbé because mẹ́mẹ́ ti pay owó ẹ̀ lọ́yà pòjá ní ìgbére. Continue the good work. Umana mẹ́mẹ́ ti sàn wẹ̀ sí mana ọmọ wa rúkì níbọ̀ ẹ̀ wà nù tata mẹ́mẹ́ ti sàn wẹ̀ sí bẹ́ẹ̀ tó sábọ̀ àsàn wẹ̀ sí. Lẹ́nu sábọ̀ ẹ̀ wà yà ìdílé ti yà yàrá ní yà plan ìgbìnà náà ni. We ma bere we Frankie confess we lele. O confess we na ya we na do mo pichi ma iwa. Ira ive gbima gbima ma ibi ti. Eyi ti do ga go. Igo ni ni awa ga na. Wa fun wa ga ni wa fi obo yi bi me. Wa kewu. Hey, 100 years is not forever. It's not a threat. Ọmọ no wa we do de ku wa ma hon e. So eh no, mommy la wo wo. Iri ya kiri ya. Oho oho. Beni ka ye ta ya we gbe. Ma sa no e. And I can't even pay you. E matter, I go join. Oh, your pa, I go there. Yes. Ọmọ no bẹ̀rẹ̀ mata, ọmọ na ta. Okiekie, ọkàn ya ẹ̀yìn no feel boy. Ọ̀dà wa gbòòrè, ọ̀dà o, igu wa rẹ Facebook. No, no take, no that dog wa rẹ la. Jule no, jule. Wa na la Nigeria, unless wa ma say Nigeria. Wa ya ne partner, she's nowhere to be found. Wa ya no. Wa na wa ye Nigeria anytime. Wa wa ya zire police dey ya. Ima wa there. A CEO, Blessing CEO, ono ne wa. Eni ne Blessing CEO, ta me family ni amwe yi na. Ọmọ sẹ́wé nu wa ya castigate ọmọ Buhari Facebook. Ehe, ya ta me. Blessing ta no je lamba na. Eni wa be ya the case me because ima wa there. So any moment, we to cabo. Now send her your number. Send her your phone number. Yeah. Send her your phone now. So my people, na Juliana dey talk so. Melissa, good afternoon, long time. How you dey? Though, please help me to share. Mona share the video for me. Now God go bless you. Mona love the video. Now they like wetin dey happen for here today. Now see, I say I not talk like for this woman body. Say she dey other husband. Quick come and come dey insult the head. For the good, for the truth when I talk. Why can't defend them because of a star? You understand? Shame and disgrace don enter na body now. Say na married woman, na friend dey carry. Sister. Sister. Sister Mutiana, mami men we ta mo wi ma ye me na ya ta. We ma understand me. When he tell ya only ya go we, when he make it from there on go. Okay, Jennifer. Jennifer, na the only me we one more. For example, because, you know, you mental. You, Jennifer, Èmi náà yá mi yìí sẹ́mi ní ba wẹ̀, o tẹ́ mo pa ní like, òwe mà yẹ mi náà yà tá, wẹ́ ní hẹ́ mi ní ti fa, ìnà ẹ̀mí ní explain my. May I play the one wey she send come now? Oh, ọmọ ọmọ yẹ ma o, phone náà kọ ya mọ yìí. Oh. Oh, why she not sit down for here now? Oh, may I call her? Now send her your phone now, me. Hello, mommy. Send her your phone now, me. The phone on you? The Maya Guana. Okay. Now see am. When Queen come out, come dey restore her head. Woman wey dey under husband. Now Frank wey dey date. You dey say dey fight adulterous. Then you wan cover am make I no talk. Zaza na lawa egbe. All the men. When I know say na truth I dey talk, I no talk lie. I no be like una. When I go see something, I go come dey talk am. But my own, I see, I get the proof before I come and come talk. I get the proof before I come and come talk, Queenie. Num ni mo ke ba la we gbe, la so ba mo ke ni ma pa ma we. We te jule do asa me. Eri mo di atiti. Me ka mo me mo di atiti abu fi an wu. Wo mi e wo oge a. Awa de, ọmọ àgbà ilé ikú wọn yé yé. Without a record ya. Ó wà sí wọn. Ẹnu wà jí a. Ejekele wa akpe gba ma. Me o ma bo wo, eke me tu wo ma yo wa. Iga nwa ge we ko fe Rita. Oya te ya gwe gwan. Me ma wo ma gbo. Wo mu no ka su. Ugwe me ne. Wo mu gba ro live video do ro ro ye iwe nwe. Bi asi iwe gbo kan kan we. But you tell matter. You dey stand on the anyway. Wo me go tell matter. Now you can't, I think we don see the audio now. Say this woman dey under husband. I think we don see am. Eh? Say na married woman. Think we don see am. Sister. Sister. Sister Mutiana, wa mi me nu we ta mo wi ma ye me na ya ta. Ẹ ti dá. There you are. Na yara. Awi e mo do. Awi e mo do bi o kan no. Wa o wa wa bi e mo okay. Now don see yara na say e dey date a married woman wey come dey cry for social media. Abi eni wa, abi eni wa. Eni wa ni wa mo kwere nu gbe o. Ntan. Oh. Yeah, may I call him? Oh. Hello. Huh? Okay. Oma, Oma. Okay. Later. Iyone. Okay. Okay. Ni mo speaker. Okay. E proof of here ladian. Eh o. Ye ma mi o. Una no kind wa. Ọma to gbene. Okay, later. O to gbene no fi an wu. Tan. Na see, na see am now. So anything wey Frank dey talk for there, all na lie. All na lie. He with wetin dey call am, this mumu wey dey for Italy. He take one man kunu. Me po ma ro igbe to wa. You dey lie. They say me I dey lie. Wetin my ear hear? When I get the proof for hand, I own am kakaka. How many times I don ever talk am for life to say I get the proof, I own am? You dey say na lie dey talk. Tell me now, when you come dey insult your head now. Tell me. Instead of you to call me, Mama, this woman, I'll tell you, she dey, if you want the proof, make I send am for you. If you want, make I send the audio for you. The thing dey with me. No. You wan live video. You wan come dey ranting. Yeah, and I get respect. And now God go punish you. What you wan ranting for? Me? When I hold Abiawa hand, when I see am say na true I dey talk, I no talk lie. Wetin be your problem? Wetin be una problem for this social media? Una no fit cover my mouth o. I must stand for the truth. I dey say the truth. And na the truth I dey talk. I no go fit see wetin no happen. Make I come sit down for social media, I just sit down so, come dey knack am. For what? For what? I no go fit do am. Because me, I dey quarrel put say this thing wey I dey do so, make una stop am. Make I no do am to anybody. Person wey no fine, make I no fine am. But this Abiawa, Abiawa fine there, number one. And two, she dey under husband. house man go rest. No be woman wey dey man, wey dey with man. Then you come expect you wey say dey fight adulteress, you come dey date that kind woman. They make I seize my mouth. I no fit seize am. I must talk am out. I must talk am out o. Me, I dey share this video, this audio now. I dey share am to many presenters. Make dem listen. Say this woman wey this mumu dey date, say she dey under man. I no talk lie. I no put lie for her body. Na the truth na I talk. So you no get right to come out for social media, come dey insult your head. Enough is enough. Enough is enough. I no be your mate. We too no get wetin we dey drag. We no get wetin dey drag o. Dey your dey, make I dey my dey. Na my work I dey. As you dey do your own for social media, so me I still dey do my own. You come and come dey defend them. Who get husband? Me now know say she get husband. You say you no get husband. It's just like a lawyer wey we go dey court. Abi wa take your own lawyer. You no take your own lawyer. Me, I be London lawyer. Me, I get the proof. You no get proof. You come dey talk wetin your eye no see. No know say lawyer dey go jail. Wey you come dey talk wetin your eye no see. You never know say lawyer dey go jail. Wan soon. Me, I play am once for una again. Be like say this one go be my national anthem this time from now. For me to dey play music now, take this one dey open door. Wan soon one. Sister Mutiana, mami men we ta mo we ma ye me na ya ta. We ma understand me. When you say ya only ya go we mo me something on do. Okay. Wetin you wan do? But you come out, come tell Atiti, na Atiti come out for live video, make you come tell them say na you be him wife. Abi na lie? Excuse me? Make I speak English for you? Abi which one you wan hear? Eh? Abi ewa? Wow, wow, I don't know what. Jennifer, Jennifer, na the only me one of my own. Oh, wow, una be four flat, una be two, una jali flat, mister. No, ya, yeah. Sister Mutiana, mami men we ta mo we ma ye me na ya ta. We ma understand me. When you say ya only ya go we mo me something on do. Okay. Jennifer, Jennifer, na the only me one of my own. I don't really any problem with that. For example, because you know, ya mental. You, Jennifer, My people, I will leave this one here now. I will still come out again. Because it be like say we just spend 2 hours for this one now. I'll still come and come answer Johnny Bizugbe. I no wan carry the two together. I know say I no dey too much take for live video, I know. And because of this matter, e make me even take now reach 2 hours. I go come out again, come answer Johnny Bizugbe for the one wey he do. Because he dey lie. Many lies. He insult my enemy with my husband yesterday. But at the end, I dey come later. I go come out. Make I help this, make I go find food chop first.